pique-nique. Sur la gauche d'abord, quelle est la blanche tour, qu'au pied la vague baigne, et qui paraît à l'onde indiquer une entrée étroite et peu profonde. Du port, c'est là le phare, au sein des grandes eaux et ballotté des vents, lorsque les matelots ne savent plus leur route, et jouets de la rage, cherchent de tous leurs yeux s'ils sont loin du rivage. Ont-ils de la tour blanche aperçu le fanal? Ils vivent, et voilà la fin de leur mal. Leur mât fut-il brisé, leur voile déchiré? Qu'ont-ils redouté? Du port, ils voient l'entrée. Reste bien quelque écueil, mais il est signalé, et l'écueil reconnu est déjà dépassé. Salut, port de Binic, corbeille de verdure, que semble au rocher vif suspendre la nature, entre la terre et l'eau. Comme tout le jour, le soleil te regarde, ailleurs faisant son tour, comme si de ses feux intelligents avares, il voulait à dessein faire la part plus rare. D'une course rapide, il passe et disparaît. Toi, coteau préféré, il te quitte à regret. Pour toi, sortant des flots, sa visite première, et quand à l'Occident il finit sa carrière, pour toi, ce semble encore être son dernier rayon. Oui, vois-le, comme il cherche au-delà de ce mont, le sommet le plus bas. L'a-t-il atteint dans l'ombre? Il se plonge soudain et laisse la nuit sombre sur nos yeux fatigués tendre son voile noir, pour reprendre demain ce qu'il finit ce soir. Aussi de ton vallon la précoce parure, les vigoureux figuiers, la fraîche verdure, annoncent-ils un sol dont ce n'est pas en vain que le cultivateur vient déchirer le sein. Il n'est pas jusqu'au rack par nature stérile, qui n'offre à l'œil trompé l'apparence fertile. La vigne en long feston suspendu à ses flancs, le couronne à l'été de ses fruits succulents. Quant au port, en détail, n'en suivons pas les rues, remarquons seulement les longues avenues de ses quais, les oisifs rendez-vous les plus beaux, et qu'il faut visiter surtout quand les vaisseaux, amarrés sur la rive, à double et triple ligne, de joyeuses arrivées ont arboré le signe. Ou que prêts à partir, des matelots nerveux retirent à grand bruit les câbles monstrueux. Alors tout est vivant. Le travailleur s'agite. Il va, revient, descend, monte, rit, se dépite. L'un s'exclame content, l'autre jette un gros mot. Tout s'émeut, tout agit, pressé comme le flot. Qui n'a vu dans les bois, à l'abri d'un vieux chêne, la fourmi piétinant en quête de la graine, ou des débris de paille, à grand-peine entraînés, et qu'elle élève en dôme artistement placé. Tel est alors du port le mêlé agissante. De chaque homme présent l'œuvre semble incessante, et les efforts de tous comme ceux de chacun apportent leur tribut à l'intérêt commun. Ce labeur varié, cette foule affairée, cette eau jamais tranquille, à la rive inondée, jetant avec grand bruit ses flots envahisseurs, ces champs dans le lointain tout parsemés de fleurs, ces barques se croisant, l'une vers le rivage et l'autre pour quitter l'hospitalière plage. Tous ces objets divers sous l'œil si blessé en font des séjours qu'on dirait consacrés, pour prix de la vertu, prix que dans cette vie, si souvent, on le sait, lui dispute l'envie. Ainsi, dans tel hôtel, en face du bassin, le bonheur semble attendre, et pour que de la main sur la rive il s'épande, il suffit qu'on regarde, qui sur un des balcons, qu'on veuille y prendre garde, que n'embrasse pas l'œil jusqu'au voisin coteau. Voilà pour le charmer, ce que la terre et l'eau ont de plus saisissant. Un aspect tout magique décore ici les bords de la vieille armorique. Ce charmant mélange, où vient fraterniser, 2 fois par chaque jour la terre avec la mer. C'est lui qui de ces lieux, dès sa plus tendre enfance, en jouant sur la rive acquis la connaissance, sans doute ne sent pas ses champêtres beautés. Car quel objet toujours au regard étalé, par l'usage bientôt n'ont pas cessé de plaire. La cause, disons-la, c'est l'humaine misère, ce qu'on aime ardemment avant de posséder,
En jouit-on? L'ardeur commence à s'émousser. Oh, que les béniquins jouiraient de la vie, s'ils connaissaient leur bien, si leur rive embellie de tant de dons divins, on sentait bien le prix. Mais du reste, partout pénètrent les soucis. La jonc, sous ses fleurs d'or, n'a-t-il pas des épines? Et les grandes cités sont-elles sans ruines? J'ai dit, Binic, d'été, si, à son beau soleil, il peut alors oser se prétendre pareil aux aspects si vantés des classiques contrées que le génie antique a jadis illustrés. Mais pour elle aussi, les mauvaises saisons arrivaient à leur tour, et les blondes moissons, l'hiver les dépouillait. Ainsi, sur son rivage, Binic à son hiver, il change de visage, son front se découronne et son teint s'assombrit. Mais où est la beauté que le temps ne flétrit? Le port perd ses vaisseaux, la mer son flot tranquille, la feuille sa verdure et l'hirondelle agile, fuyant le triste hiver, va dans d'autres climats, qui de l'âpre saison ignorant les frimas, lui en sauve l'étreinte. Et Brest à son rivage, et l'orge en sa forêt, et le mené sauvage, sur sa lande perchée, subissent tous ses lois. Lui-même l'homme armé qui veille auprès des rois, empêche-t-il jamais que de ses rudes traces, l'hiver, géant sans peur, ne visite nos places? Toi donc aussi, Binic, prends ton parti soumis, et quand souffle la bise et que les longues nuits, plus longtemps sur terre y épaississent leur ombre, sache à la providence en silence répondre. Puisqu'autour de nous tout change avec le temps, résigne-toi sans plainte et laisse-les autant disperser les débris de ta gloire flétrie. Assez beau fut celui qui du ciel, sa patrie, n'a point perdu la trace, et, matelot heureux, pour toujours jette l'ancre au rivage des cieux. J'ai dit vers l'Occident ce qu'embrasse la vue, des côtes de Pordic planant en perte vue, sur les flots azurés que le grand océan fait monter jusque-là de son bras de géant. Grâce à son port, Binic sur tous ses bords domine. C'est la reine du lieu, si constante voisine, la mer toujours au plein n'y décroissait jamais. Rien ne manquerait plus à son complet succès.